Olu lusasazo ngqo lweendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ezitshotshe entlangalentlwa. Ikomishoni kaMadlanga ive ukuba obambele njengentsumpa yamapolisa esixeko saseKuruleni uBrigadier Julius Mkhwanazi unobudlelwane obugwenxa nenkampani yonogadi CAT VIP Security Services nenkampani yabucala yotyholwa ngokuba lilungu lemikhambathi yolwaphulo-mthetho uVusimuzi Kurt Matlala. Apha emntaneni ngomama bekumele uba ke bona bakhusela umntwana bamncedise ukukhula ngendlela erayithi. Bamanqatyele ngamadoda banophuma babe bezingela. Luvuke umnyelo uluntu eMonti ngabasetyhini ababini abadlwengulwe inkwenkwane iminyaka 11 besithi masinganikwa beyili esisibini. Kwezemidlalo umqeqeshi wabafana bafana uHugo Bruce uthi ngumyinge wama-80 wabadlali bakhe abaqinisekisiweyo abaza kuthatha inxaxheba kwitumente ye-African Cup of Nations eMorocco kule nyanga ezayo. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba wangokuhlwanje. Ikomishoni kaMadlanga ive ukuba obambele njengentsumpa ye-EMPD uBrigadier Julius Mkhwanazi akababoneli ntweni abaphathi bakhe okukudizwe intsumpa enqunyanyisiweyo yamapolisa eMetro Jabulani Mapiyeye. Ukwamkela uMkhwanazi ngobudlelwane obugwenxa nenkampani yonogadi CAT VIP Security Services, inkampani yabucala yotyholwa ngokuba lilungu lemikhambathi yolwaphulo-mthetho uVusimuzi Kurt Matlala. Uthi uMkhwanazi wanika le nkampani izibane zenkonzo yokhuseleko iBlue Lights ukutsho. Ikomishoni kaMadlanga itshintsha ikhasi yajolisa kwisebe lespolisa seMetro eKuruleni EMPD ngafinyeziweyo. Iphulaphule kwintsumpa enqunyanyisiweyo yelisebe uJabulani Isaac Mapiyeye. Utyhola isekela lakhe uBrigadier Julius Mkhwanazi obambele njengentsumpa yamapolisa ngokuphatha ephethwe. Brigadier Mkhwanazi, with the support of the city manager, that is Dr. Imogen Mashazi, has over the years brazenly disregarded my authority as the Chief of Police of EMPD. Julius, as a Deputy Chief, was always appointed to act as a Chief of Police whenever I'm absent or on leave. Meanwhile, there were other senior Deputy Chief of Police. Igama likaMkhwanazi alikali kuthi vumbu kule komishoni likhe lavela kuluhlu lwamagosa alala ngengubenye namalungu emikhambathi yolwaphulo-mthetho. uMkhwanazi utyholwa ngokufakela iBlue Lights kwinkampani yonogada kaKurt Matlala, umkhuba ochazwe nguChief Mapiyeye njengongekho mthethweni. By them mere wearing uniform, it does not mean that they can do anything which is against the law. You will find officers conducting investigation into a property that is not in their mandate to go and do investigation. That is the function of SAPS. Ikomishoni iyaqhuba nokuphulaphula ubungqina. Kusenjalo inhloko ye-arhente ephanda ngobuqhophololo Investigating Directorate Against Corruption i-IDEC ngamafuphi uAdvocate Andrea Johnson izikhanyela izityholo zomkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal unjengenenhlanhla Mkhwanazi zokuba kukho amagosa e-IDEC angalawulekiyo. Advocate Johnson unika ubungqina kwikomiti yesikhawu yepalamente ephanda izenzo zolwaphulo-mthetho ngaphakathi emapoliseni nakwingalo yomthetho ngokubanzi. Uthi wothukwa phantsi ukuwa ngethuba ibukele inkomfa nonondaba eyayisindlekwe nguNjengele Mkhwanazi ngoJulayi. Uqhube wanti izityholo ezityatyekwa iarhente eyikhokelayo zinasihlahla. uNjengele Mkhwanazi wayethetha naye phambi kwaloo nkomfa yodumo nombombo zihlalwa nto, kodwa emva kwayo wagqiba ekubeni akhumkhanyo de wabe ufumana lithuba lanamhlanje lokuba azokuphendula ngokwaziyo. uAdvocate Johnson uchaza njengomnqa ukuba uNjengele Mkhwanazi angade abe nonti amnani ngaphakathi kwi-IDEC. Processes that were taking place, and so I was waiting for that. I've got to deal with the ad hoc committee, deal with the Madlanga Commission, and like I said to you, there's no reason not to talk to Lieutenant General Mkhwanazi. I didn't want it to seem
as though we were trying to cover ourselves. There's nothing to cover in IDEC. And I'm sure if he has that information, and I do contact him now that I'm done with the ad hoc committee, that he would share that information. And if he does, we will then be able to act. Uthe nakubeni wakwakhe esebenzela ibutho lezobuntwana kwinkonzo yesipolisa abarhabulisani ngolwazi lomsebenzi de wathi akawazi kwamgubasi weofisi wakwakhe komkhulu ePitoli. Husband is not at the crime intelligence head office. In all of the more than 20 years that I'm married to him, and in all the time that he's been at crime intelligence, I do not know where his office is. It's not my business. Ngemibuzo uAdvocate Johnson ngamalungu ekomiti yesikhawu eParlamente ngokusithethayo. Umongameli Cyril Ramaphosa umemelele abasetyhini ukuba baphuhlisane ukuze livakale ilizwi labo kumacandelo ohlukeneyo. Ethetha kwingqungquthela yehlabathi yabasetyhini IWF ebanjelwe eKapa, uRamaphosa ubaqhwabela izandla abasetyhini abakwindawo zolawulo kwaye ubabongoze ukuba babelane ngamava abo noluntu jikelele. Umongameli Cyril Ramaphosa umemelele abasetyhini ukuba bathathe uxanduva kwiinzame zokuzixhobisa nokuphuhlisa amanye amanina ukuze kuphuhliswe uqoqosho kwihlabathi jikelele. It is at a time like this where the leadership of women who are rooted in collaboration and empathy becomes not just valuable but vital. That is why it is such a joy for me to stand before you and be in the presence of all of you who are influential, who are leaders, who are innovators, and who are change makers. Your presence here signals a shared determination to confront entrenched inequalities, to champion inclusive growth, and to create pathways that empower women everywhere. Le ngqungquthela yehlabathi yabasetyhini IWF iza kuxovula imiba equka ifuthe lezendalo kupolitiko nendlela eziliqela zentsebenziswano. Umongameli Ramaphosa ukwalumkise ngobungozi bokukhula komsantsa ongalingani phakathi kwamadoda nabasetyhini. There is a danger that the advancements made with respect to women's empowerment, women's rights and gender equality may be unraveled. Concepts of diversity, concepts of inclusion are now being challenged. Inclusion that also means that women must be included in everything that is done about them and for them. Mongameli ubongoze abathunywa kule ngqungquthela ukuba bathathe amanyathelo baqubisane nayo yonke imiqobo esendleleni yabasetyhini kwaye baqinisekise ukuba bakhupha umyalezo ocacileyo novakalayo. Sinamkele kwakhona xa sihlabela mgama. Lihlehliselwe umhla wama-21 kule imiyo ityala ngakwabasetyhini ababini abatyholwa ngokuxhaphaza ngokwesondo inkwenkwana eneminyaka eli-11. Abatyholwa ababini abaphakathi kweminyaka engama-26 nama-27 bavele kwinkundla kamantyi yaseMonti eMpuma Koloni. Kutyholwa ngokuba isisibini besiphantsi kwempembelelo zotywala ngethuba sixhaphaza le nkwenkwana. Esi siganeko sishiye uluntu lwaseMonti luvutha ngomsindo. Besithi abanye abatyholwa mabangachithi ixesha lenkundla ngokufaka isicelo sebheyili. Umbuso naye uthi uza kusiphikisa eso sicelo sebheyili ngenxa yobuzaza betyala. Omama aba badala apha emntaneni ngomama bekumele bakhe bona bakhusela umntwana bamncedise ukukhula ngendlela erayithi. Bamanqatyelwe ngamadoda banophuma babe bezingela bade babe nayo umuntu nothi leba ngokufuneke bagrume umntana ona-level ongayaziyo nale nto babesithi dwazalala behamba sephambi komntana besithi umntana makenze kubo hayi mani banamanyala too much andifuna ibheyili apha speed up iprocess kugwetywa abantu sahlukane nabo qha. Ukanti namaqela ezopolitiko nawo aphefumlile ngalo mba.
Asilindelanga uba umuntu ongumama enze into ezilolo hlobo ngabantwana bethu esibathandayo. Siyaphinda again ngoku silapha sizele kwa iward yethu 46 ikwangabantu abangomama abenze umkhuba ngumkhuba tata mna lanto mna ndiyaqala uyiva inobugqwerha I don't know andiyazi banzayibeka kanjani. Intana akasazophinda be right xa sebemenze lento bamenze yona bamkhubazile ingqondo soziphinde recoveration. Kuvakala ukuba ixhoba lifumana intuthuzelo ngokwasemphefumlweni. Abongile Yankis kwiindaba ze-SABC eMonti. Beluvutha ngumsindo namhlanje uluntu lwase-Ilovo kumazantsi eTheku begrogrisa ngokuvala iziko lokuhlalisa abantu abangenamakhaya elakhiwa kule ngingqi. Lakugqitywa liziko liza kuncedisa ukuhlalisa abantu abahlala ezitalatweni ababalelwa kwiwaka. Liza kunika neenkonzo zoluleko kunye nokulolongela izakhono. Iinkokheli zoluntu ziyatsha ngumsindo kwaye azifuni nokuva ngeliphulo zikwatyhola nomasipala ombaxa waseThekwini ngokuzisa izikrelemnqe ezinobungozi kwingingqi yabo. Sekuneminyaka umkhandlu edolobha weTheku uzama ukubhekana nenkinga yabantu abahlala emgwaqeni yeTheku. Kulo mgwaqo uShekovara oseduze kuka-M4 sinjena isimo. Ukuzama ukuxazulula lenkinga, umasipala wakha isakhiwo esokuhlalisa abantu abasemgwaqeni okwesikhashana. Ngepha kunamalungu omphakathi angajabulile ngalesinqumo. Asola umasipala ngokungaxoxisani nawo ngaphambi kokwakhiwa kwale ndawo. The fact of the matter is that we don't want our community to be destroyed by drugs and drug dealers. If you bring 800 people into the shelter and many of them are drug addicts, it will attract drug dealers into this area. Ama leaders esiwavotelayo anamanga. Bafika la basitshela ukuthi ama flood victim. Down the line in the same day sebesitshela ukuthi no abantu abasemgaqweni bako Albert Park. Umasipala uyakuphika ke lokho. Isiphathimandla zeTheku zithi bonke abazokuhlaliswa lapha bazokuhlolwa ngaphambi kokuthi bangeniswe kulamagceke. We're not bringing them here to dump them. Okay, it's they are going to go through a program, a rehabilitation program that will assist them to get out of the situation and be reintegrated back into their communities. Kulindeleke ukuthi le ndawo iqale ukuhlalisa abantu ngoJanuwari. Balenganiselwa enkulungwaneni abantu abazokuhlala lapha. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseLovu. Imibutho yoluntu imemelele urhulumente kazwelonke kunye nowamaphondo ukuba angenelele kwaye abathembe kwimisebenzi eyenziwayo ukulwa nokuxhatshazwa ngokwesini. Oku kuvele kwindibano yokuqala yebhunga lobundlobongela obusekelwe kwisini kunye nokubulawa kwabasetyhini ebibanjelwe eMbombela eMpumalanga. Eli bhunga lasekwe ekuqaleni kwalo nyaka othethela isonke Gender Justice uNomalanga Ngwenya uthi inkxaso karhulumente kule mibutho iyafuneka ukuncedisa ukulwa nesi sithwakumbe. Impumalanga yaba liphondo lokuqala ukuseka ibhunga elilwela ubundlobongela obusekelwe kwisini kunye nokubulawa kwabasetyhini. Intlanganiso ibihleli ngenjongo yokulandela inkqubela phambili ekuphunyezweni kwezicwangciso zesizwe. Ezinjongo yazo kuqubisana namatyala oxhatshazo ngokwesini. Iinkcukacha-manani zamapolisa zibonisa ukuba amatyala oxhatshazo ngokwesini akwizinga elothusayo kweli phondo. Isonke Gender Justice ithi imibutho yoluntu idinga inkxaso karhulumente. I wish the government can rely more on civil society organizations to bring in the expertise as well as to bring in the experience and do the work on the ground. I mean, it wouldn't hurt for government to take funding and channel it to organizations that are compliant. Ngokwengxelo kaNgwenya, zininzi izinto ezingumcelimngeni xa kujongwa imeko zokuqubisana noxhatshazo ngokwesini. So we would continue to fight. We are happy that we have established a rapid response team on gender-based violence in all the municipalities in the province, and they are all functional. We are happy that also the civil society is joining hands with us to fight this GBVF. Usihlalo webhunga we-GBVF kunye nenkulumbuso yephondo uMandla Ndlovu uthi oomasipala sebeqalile ukujongana nesithwakumbe soxhatshazo ngokwesini. uNdlovu uthi amatyala oxhaphaza axhomisa amehlo ephondweni kodwa usawuthembile umsebenzi webhunga namahlakani awo.
Ivulwe ngokusesikweni ngurhulumente ibhulorho imathanzima eKarega eMpuma Koloni. Le bhulorho yadilika kunyaka ophelileyo ngenxa yezikhukula zemvula ezenzeka kule ndawo nezashiya abantu abasibhozo bebhubhile. Le bhulorho idibanisa ilokishi yaKwaNobuhle nemimandla engqongileyo kwaye ukuyakha kwakho kuxabise imali engange-89 million rand. Yala zemvula zamosha indlela ezininzi, umbane kuquka nezindlu ze-RDP. Nabakhweli bemoto zikawonke-wonke bachaphazeleka emva kokudilika kwebhulorho. imathanzima kuquka nenomakhwezana kwilokishi yaKwaNobuhle. Noqoqosho lale dolophana yaseKarega yachaphazeleka kakubi. Loo nto yabangela ukuba oonoteksi bavale indlela zonke kuloo mmandla. Emva koko kwabanjwa intlanganiso ezininzi de le meko yaza neziphumo ezincumisayo. Ibikade yiyona nto ingasilalisiyo le. Khumbula le ndlela idila nabasebenzi abaya kwi-industrial area efuneke beklokile emsebenzini and nabantu abazesibhedlele funeke bedlule kule ndlela. Ngoku ke sichulumancile into yokuba xa sasizile apha sisithi kubahlali sicela bazole urhulumente uyiphethe imeko. Thina siyi-taxi industry siyakuvuyela kakhulu ukulungiswa kwemathanzima nokuvulwa kwayo Mathanzima Bridge. Umsebenzi othe wenzeka phakathi kwe-stakeholders kwabahlali kunye nomunicipality usikhokhelele ekwenzweni nokuvulweni kwale bridge. Abahlali kuquka noosomashishini abasakhulayo bafumana amathuba engqesho ngethuba kusakhiwa le bhulorho. Singabahlali ke sixole kakhulu ngale meko yokuvulwa kwale bridge kwakhona apha kwaNobuhle. Naxa ithathe ixesha elide. I'm very excited and pleased that we've managed to finish on time and within budget. And obviously in terms of the quality, I think we've delivered quite an exceptional piece of infrastructure. Le project iyinxalenye yenkqubo yoomasipala ombhaxa eNelson Mandela yokulungisa iziseko ezonakaliseka ngexesha lezikhukhula. NdinguZolani Moya weendaba ze-SABC ndiseKarega. Kwezemidlalo umqeqeshi wabafana bafana uHugo Broos uthi ngumyinge wama-80 wabadlali bakhe abaqinisekisiweyo abaza kuthatha inxaxheba kwitumente ye-African Cup of Nations eMorocco kule nyanga ezayo. Uthi uninzi lwabadlali abafake ibafana bafana kwi-AFCON nakwitumente yeNdebe yeHlabathi baza kugcinwa kwiqela. uBroos ubhengeze iqela libadlali bangama-23 abaza kudlala umdlalo wocweyo neZambia kule veki ezayo. Zambia kuphela komdlalo wocweyo oqinisekisiweyo ukutshayelela i-AFCON oza kudlalelwa eGqeberha ngomgqibelo leveki ezayo. uBroos uthi akakhalazi wonele umdlalo omnye ukuzifudumezela itumente. Play one game. Well, when you see the overloaded program for the moment in PSL that players are playing every 3 days, I wanted to how you call it in English, save them a little bit of another 2 games with the national team. Every game with the national team, I asked the players to go for 100%. And I think with all the games they are playing now, that it was better to play only one game. Important that we can't make big changes now. I want to keep the group together that qualified for AFCON and also for World Cup. Uthi ucango luza kuhlala luvuleleke nakumphi umdlali anokuchazeka nguye phambi kwe-AFCON. uMasindi Nimthanjela we-Orlando Pirates noKilitso Magalo weSikhukhune United kuphela kwabadlali abatsha rhaca kwiqela liza kuthawuzisana neZambia. Lele mawethu ngokusibeleka indlebe esinikhumbuze zangomso ziza noxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu.
Bhetani mawethu naliqikelelo lwemozulu 30% wamathuba emvula olindelekileyo kwiindawo ezigudlunxume olusentshona kuyaqhina phaa koBloemfontein ngokunjalo nako-Appington ze abe mahle kakhulu amathuba emvula kwiindawo eziphakamileyo ezikumntla-mpuma welizwe ngokunjalo naphaya kwimpuma yaseMpuma Koloni. Ngomso ke mbukelisa bontoba zisathe gqolo zisina imvula futhi mahle kakhulu amathuba emvula kwiindawo esembindini ngokunjalo naphaya ko-Northern Cape kuyaqhina eGauteng ukwehlela ke naphaya koBloemfontein. Kwezinye indawo 30% wamathuba emvula futhi ke zikhona nezibhaxu zenkungu ezilindelekileyo. Qhube ngononophelo ke mbukela uba wena uphaya eMpuma Koloni ukonyukela phaya eMpumalanga kuyaqhina ePitoli. Yabongozwa ke mbukela into obuqaphele kaloku la moya uye kube ubhudla ngamandla phaya konxweme lasentshona Koloni ngokunjalo neendudumo ezimandla phaya eFreystata eNorthwest phaya ukuya kungena eGauteng ngokunjalo naphaya eLimpopo. Ngomso ke mbukeli uyabongoza into obuqaphele kaloku ezandudumo zisimandla zisalindelekile phaya ko-Northern Cape Northwest kwehlela phaya eFreystata ngokunjalo naseGauteng. Nomoya ke usabhudla ngamandla phaya konxweme olusentshona. Wona amaqondo okutshisa aphantsi asibonisa into yoba noko kuthanda ukufudumala phaya eKapa loduma amaqondo abetha ku-1750 nomhle evostile kodwa ke amaqondo ngesibhozo phaya eSutherland phinda thathise ngamashumi eSpringbok ngokunjalo nase-Appington eKomani sisithoba ngelixa phaya eNxuba naseRhafu isisibhozo kodwa kaphinda athathise amaqondo ngo-14 degrees eSajoni 15 ePitoli ze ibe ngu-20 phaya eMusina. Mahlabele mgama sijonge ngomso ba izinto ziminjani na. Alitshisi mbukeli likhupha intlanzi emanzini ngo-40 degrees Celsius eFredendal, 34 efudumeleyo eKapa, 37 otshisayo evostile kodwa ke kwindawo esembindini lihle izulu kufudumele kakuhle naphaya koKomani ngo-23 ngelixa ingu-34 phaya e-Appington. Maniphele emehlweni sale ntliziyweni kamnandi mawethu.